Цӕгат Ирыстоны фӕзынд хистӕрты совет. Йӕ сӕргъы Русь организацийы раздӕры разамонӕг Юрий Бессонов, афтӕмӕй. Совет кусы республикон хӕлардзинады хӕдзары. Абон сарӕзтой дыккаг ӕмбырд. Ныхас кодтой сӕ куысты хӕсты тыххӕй. Уыимӕ ма бӕлвырдӕй ӕркастысты, ацы аз цы снысан кодтой, уымӕ дӕр. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонмӕ цы кадджын мадзӕлттӕ фӕбӕрӕг кодтой, уыдонмӕ. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ацӕуой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Зӕгъӕм, мадзӕлтты хсӕн ветерантимӕ фембӕлд. Ныхас кӕндзысты, цавӕр фарстатӕ сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ сын цӕмӕй ис баххуыс кӕнын, ууыл. Нӕ республикӕйы 107 национальносты минӕвар цӕры, нӕ? Махмӕ та ӕнудӕс сты ам нӕ хӕлардзинады хӕдзары. Уыцы ӕнудӕсӕй кӕд ма дзы фылдӕр уыдзӕн, уӕддӕр сӕ райсдзыстӕм нӕхимӕ, фӕлӕ дзы ӕнудӕсӕй къаддӕр нӕ уыдзӕн. Ахӕм хъуыды дӕр нӕм имӕ нӕм ӕрбацыдысты, зӕгъӕм, Белоруссийы ӕхсӕнад саразыны фӕнд сӕм ис, Украинӕ фӕстӕмӕ цӕмӕй райгуыра, айразмӕ уыди, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыди. Уыдон дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзысты махмӕ, стӕй нӕм финский общество дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзӕн, нӕуӕг хъуыды дӕр нӕм и, Казахстан дӕр нын загътой, фӕнды нӕ ам саразын ӕхсӕнад, уыцы ӕхсӕнад та мах сараздзыстӕм нӕхи хӕлардзинады хӕдзары мидӕг.